Aalisakkat akii appasipput. Coronavirusip ajornartoortitsinerata kingunerisai ersarissereerput. Sinerissap qanittuani aalisartunut qanoq kinguneqassava? Coronavirusillu ajornartoortitsinerata kingunera qanoq aaqqissuussinikkut iliuuseqarfigineqarsinnaappat? Tamanna pillugu oqallisissaagut. Nalunaaruteqaqqaalaassaanngali. Til de danske seere, så kan jeg fortælle, at udsendelsen med undertekster sendes på fredag, eller kan ses på fredag gennem hjemmesiden KNR.gl, og genudsendelsen med danske undertekster sendes på søndag klokken 19.00. Tassa oqalliffimmi maani nikorfaqatigaakka aallakaatitsivimmi aalisarnermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen tamassa. Aamma KNAPK-mi pisortaq Tønnes Kaka Berthelsen, pingajoraallu Bent Sørensen, Sulisitsisuni siunnersorti tamassa. Aallartitsissutigissavara, aallartissaagama tassa naatsumik naliliisillusi. Jens Immanuelsen, aalisarneq nunatsinni ullumikkut qanoq inissisimanera saqqummiutit illit nalilersinnaaviuk qanoq? Tassa aalisarneq nalinginnaasumik ingerlavoq. Taamaattalli coronavirus atuinnerani aamma eqqugaavugut. Pingaartumik aallaqqaataata tungaanut nunatta immikkattuisa matoqqatinneqarneri aallartinniappat iliornermut ilaatigut. Nalinginnaasumik imaattarami unammillaffigisut akigutsiarnerisa taakkua ornikkumaneqartarlutik tatiginakku malingaarput soorunami. Aalisartuninngaanniit attavigineqartarsimassaqaatit. Aap. Coronavirusip ajornartoortitsinerata kingorna attaveqartut ilinnut amerlaneruppat? Tassa uanga sapinngisamik kattuffiit taakkuupput annerusumik qanimullu paasititsanik peertorfigisagut. Tassa taakku maluginikuuiuk aalisartuni attavigineqarnerullusi? Aap, taamaappoq. Yes. KNAPK-mi pisortaq Tønnes Kaka Berthelsen. Ilaasortassi ullumikkut inissisimanertik ajornartoornermi qanoq malugivaat? Tassa ukiup imaalinera aallaavigalugu ukkanneqartoq maannakkut unaaneruvoq arnarlunniarneq. Tassani misilittakkagut imaappoq pisoqaluttuaannartarpoq. Taava pitsaanerullunilu ajornerulaartarluni ingerlaneq. Maannakkut taanna qaangiutikannerpoq taava maannakkut saarulluni nuulerpugut taava. Tassa ataatsimut isigalugu ukiup qanoq ilinera apeqqutaasarami taavalu aalisagaqatigiit assigiinngitsuugamik taakkua immikkut oqaatigineqarsinnaagamik qularnanngitsumik uterfigeqqissagut. Tassa coronavirusip ajornartoortitsinera aamma ilaasortassi malugivaat? Tassami suut ilaana, suanniarneq aallartimmat nalunngilarput soorlu Nuuk matoqqavoq. Taava tikinneqarsinnaanani. Soorunami taanna allannguuttaaq. Aamma taassuma saniatigut akitungaasigut ernumanerit taakku ingerlapput. Aammalumi takoreerparput akikillisoqarnikuusoq ilaatigut. Bent Sørensen, Sulisitsisuninngaanneersuuvutit. Ilaasortassi ilissi coronavirusimik ajornartoorneq qanoq malugivaat? Tassa aamma allatulli aamma taakku akit appariarnerat aamma malugivaat. Tassa uagut ilaasortagut avataasiortuunerupput. Taakkununnga aamma tuniniaaniarnerminnut tuniniaaviit allanngorneri malugisorujuuaat. Tassa pisariaqartitsinerat imaalinikuuvoq aamma. Tuniniaaffiit allat samminerulernissaat, tassa allanngortilerisinnaaneq sukkakannersumik taanna aamma massakkut ingerlanniarsarisaqattaarpaat. Eqqarsaatigalugu coronavirusip kingunerisaanik aalisarneq eqqarsaatigissagaanni ernumassaagut? Massakkumut uku akit appariaataasut qiviaraanni ilisimatinneqarpunga soorlu 20-25% missaani ilaatigut appariartoqartoq. Tassa kisianni eqqaamasariaqarparput akit qaffasissorujut akiunikuupput una takkunnerat siornagut. Taamaammat ernumassutissat soorunalimi nalimmassaanissamut piumasaqaateqarsappinngitsuunngivillutik. Taamaaliunngikkunik aamma suliffeqarfiit kisianni aamma nunatta karsia aamma ikinngitsunik aamma aningaasanik annaasaqartussaassammat. KNAPK-minngaanniit illit Kaka Qanoq nalilersinnaaviuk? Ernumassaagut. Tassa aalisakkat nunarsuarmioqataasuugut ukiumut 150 millioner tons missaani nerisarpagut. Taakkunannga imaani pisat 90 millioner missaani. Taava tukertitarpassuillu tassa. Allisaavinninngaanneersut tassa taakku aallaavigivagut. Taava nunarsuarmiut maannakkut aningaasaqarnikkut eqquaanerat sakkortungaatsialerunarpoq Amerikakkut eqqarsaatigalugit naak nunat ilaat ingerlalluarneruleraluartut. Kisianni isumaqarpunga tassa ernumanissamut pissutissaqarpugut, aningaasarsiorneq apparpat taava eqqorneqartussaagamik aalisakkat. Aamma aalisakkat immikkoortittariaqarami ilai nalituujugamik soorlu uagut qaleralik qiviaannartigu. Taava raajat aamma akisunerit ilaaniillutik. Tassa tamakkua eqquaanissamut salliusaramik, pisiumasut aningaasat ikiligaangata taava qimerlooqqaartaramik aningaasaatigut sumut atussavagut taavalu akisuallarpata immaqa tunulliutikannertussaagamik. Taamaattumik ilaana tassa ernumassutissaqarpugut sunnigaassaqqaarpugut. Jens Immanuelsen, aalisartut ernumasut aamma tassa ernumassutissaqartugut aamma tusarparput. Illit isumaqataavit? Aap, aamma una piffissaq qanoq sivisutigisoq pissutsit taama inissisimanissaa ilisimaneqanngilaq. Aammali ernumanitsamik ukuuneq pissutissaqarpugut aalisarneq nunatsinni isaasalerluni kisiartaalluni aningaasarsiorpiuvoq. Taamaammat taanna innarleraangat inuiaqatigiinni sorpassuartigut malugineqartarmat. Aamma avataani nunat maannakkut ammariartuaarnammi suliaqaraluartut taamaattoq piffissaq qanoq sivisutigisoq atorneqassanersoq tassani ilisimaneqarsinnaanngilaq aap pisariaqarpoq imaluunniit sillimmartaarluarnissaq pisariaqarpoq. Tassa aalisarnermi tunisinermi akit tusassavagut. Tunisinermi akit assersuutitut saqqummiutilaassavakka. Polar Seafoodimi siulersuisuni siulittaasup Henrik Leth oqaloqatiginikuuara. Tassani saqqummiuppaa suliffissuarnut aalisartut suli tunisaasa akii appariartinneqarsimasut tassa akit isumaqatigiissutaasut minnerpaaffissaaniitinneqarlutik. Raajat agguaqatigiissullugu 12-13 koruunit missaanniittartut maannakkut 10 koruuninut appartinneqarsimapput. Assagiarsuit 28 koruuniniit 20 koruuninut. Saarulliillu 12 koruuniniit 8,75 koruuninut. Tassa Royal Greenlandimi aamma tunisinermi akit asserpiaanik appariartut KNAPK-mi aprilip naanerani Qanoruumi saqqummiunneqarput. KNAPK-mi oqaloqatiginninnitsinnik. Naak Royal Greenlandimi tunisinermi akiliutitat eqqortut taanngikkaluaraat, isumaqatigiissutit malillugit akit minnerpaaffissaat maannakkut aamma atuuttut oqaatigivaat. Tunisinermilu akiliutitat minnerpaaffianiinnerat aalisartunut soorlu Nuummi saarullinniartut Polar Seafoodimut tunisinermi akit 12 koruuniniit 8,75 koruuninut aalisartumik malugineqalereerpoq. Aalisartoq Malaaraq Nielsen tusalaariartigu. Malunniutseqangaatsiarpoq, imaattoq soorlu oqarutta 25 ørimik appaappata imaluunniit qaffaappata. 25 ørinnanngorluni malunniuttarpoq. Kisianni appaangaatsiarnera taanna assorujussuaq malunnarpoq. Sapinngisamik tamaviaarluta immerniarsarisariaqarpugut. Qanoq sinippiassaarluta. Imaattoq saarulliit maannakkut takkusimaarnerini naleroqqagamiuk. Sini peerlugu sinippiassaarluta ulappugut. Imaattoq. Nunami arlaannik soorlu suliffeqarfiit pisiniarfigigaangatsigit soorlu pisiniarfiit, taquassarsiniartarfiit, atortussarsiartarfiit, akini appaanikuunngillat corona eqqarsaatigissagaanni. Taamaattumik ilungersunarpoq taamatut appaaneq. Tassa Malaaraq Nielsen tusarparput. Aalisartup uuma atugai maannakkut ullumikkut tusarnaarlugit imaattoq Tønnes Skaka Berthelsen. Aalisartoq taanna paasisinnaaviuk inissisimanera? Ilaana. Malaaraq paasilluarpara. Una Maluginialassavarput unammillerfiusut tassa taakkua KNAPK-p anguniartuaannarpaa sapinngisamik nunarput annertunerpaamik sumiiffikkaartumik unammillerfiussasoq. Tassa imaappoq unammilleqatigiit minnerpaamik marluinissaat assut kissaatiginartarpoq. Taanna anguneqaraangami taava akit qaffasinnerusaramik. Malaaqqakkut toqqammaviat una annertuuvoq uangaagami Saarullik. Taavalu tassa Saarullik maannakkut eqqugaangaatsiarpoq. Taavalu Saarullik misilitakkagut aallaavigalugit akikitsuuvoq taanna aalisagaq nunatsinni. Nunatsinni Saarullik annertuujunnginnami imatut paasillugu nunami allami 100.000 tonsikkaat toqqammavigineqartarput kisianni maani nunatsinni annikinnerarsuullutik. Soorlu fililiorniaraanni naleqarnerusuni taava aalisakkat amerlasuut pigisariaqarami. Taannalu maani qulakkeersimannginnatsigu. Ukua akit minnerpaaffiinik taaneqartassaapput unammillerfiunngitsunik akit. Tassa taanna erseqqissaasilaassavarput. Unammillerfiusunik qaffasinnerusarput. Maannakkullu pissutsit coronap kingunerisaani imaakkamik unammillerfiusunik Maniitsoq, Nuuk, Aasiaat Kujataanilu, Saarulliit eqqarsaatigalugit akit ammut inissinneqarnikuugamik. Tassa taanna saarullinniat killinganeereeramik allanik soorlu aalisakkanik naleqarnerusunik ukkassisut taakkua periarfissagissaarnerupput eqqorneqarnermi, qanoq, maluginnissutsit minnerpaaffiitinnissaanut. Kisianni tassa saarullinniat taakkua killinganeertut eqqugaannermut qanittuararsuupput. Jens Immanuelsen, aalisartut tusaqqammerparput. Aalisarnermini maannakkut ajornartorsiuteqartoq. Illit taanna ilisarisinnaaviuk tusarlugu? Aap. Akeq aalisartup tunisinamminik pissarsiarisagaa. Taamaallaat aalisartumut tunnganngilaq. Taassuma suliteqqinneratigut aningaasap inuiaqatigiinni allarpassuarni aningaasalersuutitut aamma atorneqaqqittarpoq. Taamaattumik ajornanngippat, aamma soorlu KNAPK-minngaanniit oqaatigineqartoq unammilleqatigiinneq aqqutigalugu akit pitsaanerusut aqqutissiuunnissaat taanna tunngaviusumik isumagineqarpoq. Tassa suliaqarpusi? Tassami. Taanna namminersortut aammali taamatut suliffissuarnut ingerlatsiniartut ingerlatissaraat aamma tapersersugaarput. Bente, tunisassiorfiit akigititai ukua eqqartorsinnaanngikkutit nalunngilara. Ilaasortasi allatut iliorsinnaappat? Massakkumut tassa nalimmassaaniarsaripput tuniniaaviit akigititai naapertorlugit. Kisianni aamma nalunngilara aamma suli pitsaasunut tuniniaaviinnut ujarlertut akigissaarnerusunik aamma ujarlerniarsaralutik. Tassa taanna aqqutissarivaat. Tassa ilumoorpoq uagut akinut tunngassuteqartut sulisitsunik sammisarinngilagut ilaasortagut imminnut unammilleqatigiittuupput. Tassa suliffissuarmillu aamma sapaatip akunneri marluk qaangiummata tusagassiortunut katersortitsinermini pisortaanerup oqaatigivaa coronavirusip ajornartorsiortitsinerata ukioq manna Royal Greenlandip aningaasaqarneranut eqquissasoq. Tassa siornami Royal Greenland 404 million koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Ukioq mannalu isertitassaat annikilleriassasut ilimagereerpaat. Tupaallaatigisaqaara akileraartinnata isertitatta appariaataat 100 millionilikkaat angunngippagu. Tassa siornamut isertitaminni annikinnerujussuarmik ukioq manna isertitaqarnissartik aamma ilimagivaat. Amigartooruteqarnavianngillalli soorlu oqallaffimmut pilerisaarummi oqaatigisaat taannaqqiissutigilaassavara. Amigartooruteqanngikkaluartut coronavirusip ajornartorsiortitsineranit isertitakinnerunissaat aamma tassa Naalakkersuisuni nalunaarutigineqarpoq sapaatip akunnera kingulleq. Royal Greenlandip aningaasaqarneranut iluaqusiiniartusi Jens Immanuelsen. Tassa siorna sinneqartoorutaaniit nunatta karsianut aningaasaliinissaat unitsinneqarpoq. Taamatut aningaasatigut ajornartoornerup kingunera qanoq nalilersinnaavigit? Tassa inuiaqatigiinni aamma selskab Royal Greenlandikkut ittut agguagarsartigaangata taakku allarpassuarnik aningaasalersuutitut atorneqartarput, tassani annaasaqarpugut. Taamaakkaluartoq pingaarnerpaaq toqqammaviusumik inuussutissarsiortut ullumikkut akinik pissarsiarisakkaminnik appasinnerusumik pissarsinnginnissaat qulakkeersinnaavarput ilaatigut Royal Greenlandip nammineq aningaasaqarnerata ataatsimut inissisimaneratigut. Tassa KNAPK-miillu aamma taakku paasisagut tusarlugit, ilissi qanoq isumaqarpisi? Tassa soorlu Bente aallarniami oqartoq. Aalisakkat akii qaffasissumik inissisimanikuupput sivisuumik. Tassa 8-minngaanniit raajat akii kommunivit ingerlanikuupput 16 tungaanut. Taavalu taamanikkuminngaanniit nikeralernikuullutik. Ukuasaarulli allaapput, taakkua nikerartuartarput. Kisianni tassami tupiuallaanngilara taamatut ukiuni kingullerni selskabit ingerlasut sinneqartupiloqattaarmata, taanna nuannaarutissaavoq. Maannakkut aamma eqqaamassavarput 2019-imut tunngatillugu umiarsuarmi aamma kilisaatinik tunisinerit aamma tassani kisitsisit ilaammata. Kisianni taamaakkaluartoq sinneqartoornera nuannerpoq aammalu soorlu naalakkersuisut oqaatigaa akileraarutigut taamaalilluni toqqammavitsaanerulerpoq nunatsinnut. Kisianni ukua aalisakkanut siaruaannissaat tassa maannakkut saarulliit pillugit corona aallartereertoq isumaqatigiinniarnikuuvugut taavalu uagut isumatsinnut naak immaqa ilaannut appasiginarsinnaagaluartut kisianni naammaginartumik angusaqarpugut tassa saarulliit akii appanngimmata. Naalakkersuisunut allaaqaatitsinni corona aallartimmat aalisakkat akiinik appariartortoqarnerat oqaatigigatsigu saarullik ilanngukkaluarparput taamanikkut ernumagiuarput annerusumik appaaffigineqarnissaa akia. Taamaattumik Siumut sillimaniarluta allaaqarnikuuvugut. Kisianni ukua raajat ilumoorpoq tassa akii apparnikuupput halvanden krone tunisinermut maannakkut aalisartumut akit eqqartorpakka. Halvanden krone selskabip aappaanut, aappaanut 3 kroner. Taavalu ukua saattussat taakkua selskabip aappaanut 8 kroner, aappaanut 5 kronimik apparnikuupput. Tassa taakkua toqqaannartumik maannakkut takuarput aalisakkat marluk eqqarsaatigalugu pingaarutillit akii apparnikuunerat. Tassalu taakkua saaffiginnissutiginikuuvugut Naalakkersuisuni. Eqqugaanerpaappa uani aalisakkat saattussallu akii apparnerani kikkut eqqugaanerpaappa? Tassami corona qiviassagutsigit taamaappoq. Kisianni aamma naliliinermi uani takusariaqarami siornatigut qanoq ippa akii. Taava qanoq immaqa ileqqaarsimatigippat tamakku aamma naatsorsuusiornerallu taamatut naliliissagaanni ilaasariaqarami. Kisianni taakkua assut eriagisimavagut qanoruna, mianerisimavugut imaattoq saarulliit akii attatiinnarnissaat, assut taanna pingaartissimavarput. Tassa apeqqutigigaanni kikkut eqqugaanerpaappat, aalisartut imaluunniit tamatta? Maannamut naluruminaatsippara kisianni soorlu oqaatigineqartoq naluarput maannakkut qanoq sivisutigisumik una nappaat atuutissanersoq taannalu pissanganartuussaaq. Neriussaagut piaakannertumik ajunnginnerusumik ingerlalissalluta kisianni suna tamarmi ajunngilaq, Kinamut tunngatillugu paasinarpoq ajorpallaanngitsumik maannakkut pisiortorneq ingerlasoq. Bent Sørensen, illimmi suliffissuit tunisassiorfiit ajornartoornermi eqqugaanerat aamma nalaappisiuk? Tassa imatut uku sorkakkat eqqaasaatut akitigut aamma nalimmassaanikuupput aamma taakku suliffissuaatillit aamma taakku avammut niuertuugamik. Taavalu niuerfinni assigiinngitsuni aamma nalimmassaaniarsaralutik. Soorlu aamma takusinnaanngipput, soorlu niuerfiit ilaat siornatigut akinik pitsaasunik pissarsiffiusarsimasut soorlu neriniartarfinnut tunisisarnerit taakku appariarujussuarsimasut. Taava kisianni qujanartumik pisiniarfinni pisiarineqartartut stabiliukannersimallutik. Taakku akit pitsaasut, tassa aalisakkat pitsaasumik tunisassiat taakkununnga tunineqartaramik, taakku soorunami eqqugaapput. Taamaammat tamanut taanna eqquineq aamma atuukkami suliffissuaatilinnut. Imaattoqanngilaq, arlaat eqqugaannginnerusorluunniit immaqa taama oqartoqarsinnaanngilaq. Taavalu aamma, kisianni aamma Kaka eqqaasaatut nunat ilaat tuniniaaviit taakku aamma stabiliukannertut massakkut inissisimalerput immaqa eqqugaarujussuara tassami, ajorseriarujussuara tassa soorlu Kina eqqaasaa. Kisianni USA qiviarutsigu taanna ajorluinnartumik taanna inissisimavoq aammalu suliffissaaleqisut taakani qiviarutsigit 30 million sinnerujussuarlugit massakkut inissisimasut tassa pisisinnaassuseq USA-mi assorsuaq taanna eqqorneqarpoq. Europamiitulli aamma, Europami aamma taamaappoq. Kisianni USA annertuumik eqqorneqarluni. Tassanilu taava Kina allaanngilaq aniguinerulaarsimasoq. Eqqarsaatigalugu aalisartunut suliffissuarnullu kisimik tassa aningaasatigut eqquinngilaq. Eqqugaasoqarnavianngilaq aamma. Tassami nunatta aningaasoqarneranut aamma coronap ajornartorsiortitsinera annertuumik kinguneqassasoq. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit missingiutaanni Policy Brief 2020-mi saqqummiukkaat KNR-ikkoorunikuuarput. Tassa imaalluni coronavirusip kingunerluutai peqqutaallutik nunatta ukiumut aningaasarsiornera 3 procentiniit 7 procentit tungaanut appariarfiunissaa ilimagivaat. Så det, vi snakker om her, det er noget, der Nunarsuarmi aningaasarsiornikkut ajornartoornermi nunat arlallit nalaataattut, soorlu aamma Danmarkimi nalaanneqartumut annertutigisumik kalluineranut assersuunneqarsinnaavoq. Tassa Torben M. Andersen tusarparput siunnersuisoqatigiit siulittaasuat. Oqaatigivaa ajornartoorneq maannakkut coronavirusimi nalaatarput nunatsinni. Aningaasatigut ajornartoorujussuarneq 2000-ikkut aallartinnerani, 2009-kkut missaani taamatut pisoq assinganik nalaataqartugut. Paasereerlugu aalisartumut suliffissuarmut nunattalu karsianut ajornartoorneq kinguneqassasoq. Ernumassaagut, Jensi. Pitsima piffissaqarnissaq tigisoq una nalaanneqartoq nunarsuarmi atuutitsinersoq ilisimanngilarput. Taamaattumik nunatta aningaasaqarnera eqqarsaatigalugu ernumanaataa unaavoq. Tunngaviusumik inuussutissarsiuuneq nunatsinni aningaasatigut isaatitsiffiit tassaavoq aalisarneq. Aalisarneq innarleraangat inuiaqatigiinni kiffartuussivippassuvit ajornarusumik inissittarput. Taanna assiliaq takunikuuarput 9-minngaanniit 13-imut. Taamaattumik aalisarnermi sapinngisamik pitsaasumik inissisimatitsinissaq. Siunissarlu ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu inuussutissarsiornikkut periarfissat amerlanerunissaat qanoq pingaartigisoq uani aamma maani nalaatatsinni takuarput. Oqarnittut taamaallaat akeq aalisartut tunisinerminni pissarsiai aalisartut pissarsissutigisannginnamik. Taanna ingerlateqqinneqartarami inuiaqatigiinni allarpassuit kiffartuussivit eqqarsaatigalugit sulitillugu pissarsissutigeqqittarlugulu. Taamaattumik aningaasaqarnerput taamatut qujanartumik inissisimatillugu aamma allanik periarfissanik ujartuinissaq pingaaruteqarpoq ilanngullugu oqaatigissallugu. Tønesi, illimmi qanoq naliliivit? Torben M. Andersen oqaatigisaa isumaqatigisorujussuaq, aamma nammineq ilaasortaanikuugama tassani. Nalunngilaraalu januaarip naalernerani assiliaq saqqummiunneqartoq taamanikkut tassa allaavoq, ila isumalluarnerup iluaniippugut, taava marsip ingerlanerani aprilillu assiliaq allanngungaatsiarnikuuvoq. Ilumoorpoq tassa aalisarneq pingaarutilerujussuuvoq soorlu Naalakkersuisut nassuiareeraat. Nunamut allamut nioqqutit 92 procentit sinnerlugit aalisakkani qalerileruannillu aallaaveqarput, taamaattumik eqqugaagutta soorunami aamma siaruaatissaaq soorlu nassuiaatigineqartoq. Taamaattumik aamma Naalakkersuisut oqarneratut pingaarutilerujussuuvoq sukat allat aamma piginissaat. Taanna assersuutigisinnaavarput Islandimi 2009-mi ajulisoortoqarmat taamanikkut qujanartumik aluminiliorfik ingerlavoq. Aalisarneq eqqugaangaatsiarpoq takornariaqarneq. Maannakkut aamma takornariaqarneq eqqugaangaatsiarpoq. Taamaattumik sukat ataatsip uagut Kalaallit Nunaanni aalisarneq eqqorneqaraluarpat ajortorujussuarmik inissisimassaagut. Taava qujasariaqarpugut immaqa bloktilskud pigigatsigu maannakkut. Taamatut inissisimatilluta. Eqqarsaatigalugu Bentimut saalaarutta. Qanoq nalilersinnaaviuk tamanna soorlu ilissi ilaasortassinnut taama ajornartoorneq ulorianartorsiortitsiva? Tassa taamatut apeqqutaasorujussuuvoq qanoq sivisutigisamiuk una taanna corona pandemi taanna ingerlaniarnersoq. Tassa nalunartuaannartarpoq siunissami qiviarnissaq. Kisianni imaat sillimasariaqarpugut sivisusinnaaneranik. Tassa uku tuniniaaviit qaqagu aamma nalinginnaasumut uteriartuaassanersoq aamma nalunarpoq. Imaassinnaavoq aatsaat ukiut ataaseq qaangiuppat, imaassinnaavoq aatsaat 22 aatsaat ilorraap tungaanut aallartugut. Tassa kaka aamma uani isumaqatigisorujussuugakku uanga oqarnera taanna ernumasariaqarpugut nunatut, isaatitsiffigut taakku pingaarnerpaat, tassalu aalisarneq. Kisianni aamma takornariaqarneq aamma eqqaanngitsoorsinnaanngilaq, kaka eqqaavaa taakkuugamik avataani aningaasanik aallerfigisartakkagut. Bloktilskud EU-miillu pisartakkagut eqqaassanngikkaanni. Taamaattumik inuussutissarsiutitut avammut niuernitsinni pingaaruteqartut taakkua assorsuaq nunatsinni eqquipput, taavalu qanoq annertusumik eqquissanersoq apeqqutaasorujussuussaaq aamma Torben M. Andersen aamma eqqaasaatut qanoq sivisutigissanersoq apeqqutaalluni. Eqqarsaatigalugu ajornartoornerup sivisussusaa qanoq issanersoq ila naluarput. Ilissi sulisitsisuninngaanniit ilaasortasi piareersimappat arlaannik iliuuseqarnissamut? Tassa una soorunalimi avataaninngaanniit taakku aningaasanik isaatitsinissamut taakku atorfissaqartitsisut taakku aamma malugivaat ingerlaannavittumik. Soorlu unnuisarfiit, neriniartarfiit. Taakku ulluinnarni misigisassaqartitsiniarnermi aningaasatigut taakku isaatitsisartut. Takornarianinngaanniit taavalu aamma angalasuninngaanniit nunatsinnut. Taakkua annertuumik taakku eqqugaapput. Eqqarsaatigalugu ilaasortatitasi aalisarnermut tunngasunut suliallit. Aamma taakkua iliuuseqarnissamut piareersimappat? Tassa iliuuseqarlutik aallartereernikuupput. Ilaatigut aamma soorlu Naalakkersuisut aamma saaffiginikuuaat, soorlu tulaassisuusinnaatitaanerup taakkua allanngortiallanneqarnissaanik. Tassani aallaaviuvoq aamma soorlu tunisassiat allaanerusut, piumaneqalertut taakkua aallunneqarnissaat taava isaatitsissutiginiassagatsigit. Taamaanngikkunik tunisassiorsinnaagatta kukkusumik taakku tunisassiat pisiarinerultipajaarlutik ilaat inissisimallutik. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq tunisassiortuugaanni aamma ima sinaakkutaasut, ima eqaatsigiissasut, niuerfiit allanngornerinut aamma malinnaasinnaalluta. Tassami ima inissisimavoq naak oqariartuutigineqaraluartoq, nerisassanik tunisassiorneq taanna ima aamma periarfissaqartoq. Tassami taanna ingerlaannartussaagami inuit nunarsuarmi qanorluunniit inissisimagaluartut nerisussaavugut. Kisianni aamma annertuumik unammillerfiuvoq massakkut taanna. Massakkut sakkortuseriaannaqqavoq. Taamaammat suliffissuarnik imaluunniit avammut niuernerput taanna nakuusumik inissisimaannassagutsigu taanna allannguigasuarsinnaaneq aamma pigisinnaasariaqarparput. KNAPK-minngaanniit ilissi iliuusissatut suut siunnersuutigisinnaaviuk iliuuseqartoqarnissaa? Tassa maannakkut Nunatta Karsia aningaasanik pisariaqartitsisorujussuuvoq. Aasamut avalaarsaqqortorniartussaavugut ikerinnarsiorluta. Taava assut kattuffimminngaanniit paasisinnaanngilluinnaqqissaarparput kategori 2-mik taaneqartartoq peerneqarnikuunera, tassa imaappoq sapinngisamik kilisaatit amerlasuut ujarlertariaqaraluarput makralinik, tassa avalaasaqqortuunik. Taavalu aalisarnikkut pisaqarluarunik Nunatta Karsia immerneqassammat. Siorna pisassiissut 59.000 tonsiupput, 32.000 tons pisarivagut. Taakkunani ilaatigut allaat 20.000 missaat Savalimmiut eqqaani pisarineqartut. Tassa nunatta eqqaani pisarineqarsinnaasuugunik amerlanerit peqataanerisigut taava Nunatta Karsia immerneqassagaluarpoq. Taanna taalaarusuppara soorlu Nunatta Karsia eqqarsaatigalugu isaatiffissatut qiviarneqarsinnaagaluarmat. Taamaattumik assut uggoraarput maannakkut taamatut killiliisoqarnikuummat taamaallaat aalajangertoqarluni umiarsuaatillit kisimik peqataassapput. Ukua peerneqartik nunami soorlu suliffiutillit inerisaaniaraluartut, taanna oqaatigilaassavara. Taava allat eqqarsaatigalugit qinnuteqarnikuuvugut, allakkamik apuussaqarnikuuvugut Naalakkersuisunut. Maannakkullu immaqa tulleriiaarinermi ilaagunarpoq. Uani pivagut saattuarniarneq taavalu raajarniarneq. Taakkua tassa ingerlaannarnissaat qulakkeertariaqarparput, akilisinnaassusia taanna attanniarlugu peqataaginnarniassammata aalisarnermi. Jens Immanuelsen, siunnersuutit tusareerlugit Naalakkersuisuni iliuusissatut suut piareersarpisigit? Aap, tassa siusinnerusukka aamma KNAPK allittaanerat oqarneratut saaffigineqarnikuuvugut upalungaarsornissarput siunertaratigut. Taamaattumik una piffissami aggersumi qanoq sivisutigisumik akunnitsaa ilisimaneqanngimmat aningaasanik inatsimmi isumaqatiginninniarnissaq aqqutigatigu pinngitsoornani oqaloqatigiinnermi pilersitsisoqarnissaa taanna anguniarparput. Aamma tassani partiit Inatsisartunili qanoq aamma peqataajumatigisinnaanerat ilanngilluni oqimaataanermi nalilersorneqarnissamut. Tassami naluarput corona kinguneri qaqugu kingunerliittaasullu pitsaasut tungaanut ingerlalerumaarnersut. Nunarsuup maannakkeqqissaaq isikkoq qiviaraanni ilaanni pitsaanerulertarpoq, ilaanni ajornerulerluni. Taamaattumik aamma piffissami immaqa sivisunerusumik atuussinnaanera allaat annilaangatigineqarsinnaavoq. Aamma nunatsinni uagut eqqugaanerput killeqarfinni illeqarfikkaartumik, nunaqarfikkaartumik, materialit eqqarsaatigalugit maannali ammariartuaaqqilernitsinni arlaatigut susoqarsinnaanera suli oqaatigineqarsinnaanngimmat. Ilaatigut iliuusissatut siunnersuutigivaa soorlu uparuaatigivaa KNAPK-miit aasamut avaleraasartoornissaq pillugu. Aap, tassa taanna aalajangerneqareerpoq avaleraasartunik kategori 2 siorna. Uanga naalakkersuisunngornera sioqqullunga suliarineqarsimasoq taanna attatteqassasoq ukioq manna aamma. Kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu taanna suleqatigiissitaliornikkut aaqqiiviginissaa siunertaralugu suliaqarluni aallartittoqarnissaa aasap ingerlanerani pitsaat ukua piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigalugit. Tassa allannguuteqartinnissaanut siunissami. Siunissami tassa pilersaarusiorputit. Aap. Yes. Eqqarsaatigalugu maannakkut tusarnikuuagut aalisarneq ernumanartoqartipparsi tamassiullusi. Bente, soorlu aaqqiissutissanik siunnersuuteqarsinnaavit illit sulisitsisuninngaanniit? Tassa una, tassa eqqaavara ima aalisarnermi taakku nioqqutissiat tassa nunarsuarmi unammilleqatigiiffigisumik tassa tuniniarneqartarput. Taamaammat massakkumut eqqaallattaarpara taanna suliffeqarfiit avammut niuertut. Taakkua nioqqutissianik massakkut soorlu allannguisinnaanerat, niuerfiit piumasaqaataat malillugit imaluunniit aamma akit pitsaanerit ujartussagunigit periarfissaqarluarsinnaallutik tuniniaasinnaanerat taanna killilersimaarneqassanngitsoq. Soorlu atagu aamma taavara tulaassusassaatinnerup aamma iluaniikkami aamma tunisassiat suut tunisassiarineqartarnersut taakku aamma kalluarneqarnikuupput ilai soorlu assersuutigalugu immaqa raajat ilai piffiit suliffeqarfiit ilaanni annertusinikuupput tunisassiarineqarneri taava qalerallit taava avataaneersut taakku millillutik. Tassani apeqqutaasorujuugami sumi uku tunineqarsinnaasut nioqqutissiat. Soorlu Tuluit Nunaanni pisisinnaassuseq appariarujussuarnikuuvoq. Taanna aamma tuniniaaviat aamma pingaartut ilagivaat nunatsinninngaanniit. Tamakkununnga tuniniaanerat qaffasitsiniarneqassappata aamma ujartorneqartariaqarami. Taava qanoq tunisassiarineqaruni tunineqarsinnaassappata imaluunniit allamut qanoq tuniniarneqaruni ajunnginnerussappata taava tunisassiaq qanoq perusuppaat. Aallaqqaataaniilli taakku aaqqissuunneqartariaqaramik imaat unammillersinnaasumik aamma nioqqutissiussagutta. Imaanngitsoq kingusinnerusukkut allanngorteqattaarlugu taanna akisoorujussuuvoq. Taavalu aamma tunisassiunnginnissarput lagerimi uninngaannartussani. Taanna aamma annaasaqaataassagami annertuumik. Taamaattumik piareersimaannaavinnissaq taanna kissaatiginarpoq. Tassa taanna niuerfiit tassani apeqqutaasorujorujussuupput qanoq inissisimaneri. Tønnessi. Eqqarsaatigalugu aaqqissuusseqqinnissamut pisariaqartitsigut nunatsinni. Ja. Maannakkut nalunngilarput coronavirus atuuppoq, aamma nalunngilarput Fiskerikommissioneqartoq. Taakkua sulipput. Isumaqarpugut taakkua aporfiuallaarnagit naammassineqarsinnaasut naammassiniarneqartariaqartut, soorlu inatsisiliornikkut. Uani soorlu taaneqarsinnaapput assersuutitut, qanoq qaleralinniarnermi eqqartorneqarpoq qassutit atornerit. Ila tamakkua eqqartulaariartigit taavalu iliuuseqarfigalugit. Taava aamma saattuarniarneq qanoq ittoq aaqqissuunniarparput, IOK-qalissavaa imaappoq niuffataasinnaasunik pisassiissutinik peqalissaagut. Tamakkua aalajangiiffiginiarniartigit, kinguarsaraluarutsigit akissusinnaammat. Taavalu Fiskerikommissionip sulinera tassa ingerlaniarli taava qanoruna piffissaq aamma atorluarlugu taamatut inissisimanerput. Tassa taanna kajumissaarutirusupparput. Jens Immanuelsen, siunnersuut tusarlugu illit qanoq akissuteqarsinnaavit? Nalunngilarput aamma piffissami kingullermi ilisimavarput Fiskerikommissionip sulinera aamma februarimi aappaagami kinguartinneqartoq. Maani coronap atuinneraanni nunat immikkattuinnaq tusarniaanerit pinngitsaanera peqqutigalugu iluarineqarmata taakku aamma taanna aqqut atorniarneqarmat. Ilumoorpoq una suliarineqarsinnaasut suliarineqarnissaat taanna ukkatitsillugu pingaaruteqarpoq pissutigalugu suna tamarmi kommissionimi suliassatut naatsorsuutigineqarsinnaanngimmat. Soorunami kattuffiit peqatigalugit tamakku suliassaapput. Kisianni uani taamaallaat aalisartut kisimik pineqannginnami suliffissuarni aamma ullumikkut sulisinnaasut eqqarsaatigalugit avataaninngaanniit tapertalernikivagut. Aalisartunitsivitseqaannarnitsaa qulakkeerniarlugu taannalu pisinnaajunnaaqqivoq. Aamma pinngitsoornani tamakkua ilanngullugit eqqartorneqarsinnaasariaqarput. Jens Immanuelsen, eqqarsaatigalugu soorlu aalisartut aajukua maannakkut soorlu akiminnerpaaffissaaniitillugit tunisamik akiinik tunisisarput. Taamatut eqqarsaatigalugu maannakkut coronavirus ajornartorsiortitsinera isigissagaanni. Eqqarsaataasinnaavoq soorlu ikiorsiissutit ukua juunip aallaqqaataani unittussat. Taakku tungaanut, tassami kingornalu. Ikiorsiissutinik pisalersinnaanissaannut aalisartut iliuuseqarsinnaavisi? Maannaqqitsaat taanna oqaatigisinnaanngilara peqqutigalugu kingunerinik nalilersuinerit suli ingerlanneqarmata. Taamaattumilli soorlu avataaseertunut tunngatillugu aaqqiineq imatut iliseqarpoq, qaammatit pingasikkaartumik nalilersorneqarnissaa allageriartornera qanoq innera aallaavigalugu. Avataaseernermi annertuunik nunatta karsia isertitaqartarpoq. Taamaattumilli aamma taakku tusarnaarnissaat pingaaruteqarpoq pissutigalugu allarpassuarnik aningaasalersuutit aningaasaliissutit karsimik isertut atorneqartarmata aamma. Eqqarsaatigalugu soorlu nunatsinni maannakkut taamatut inissisimatissallu coronavirus ajornartoortitsinerata kingunerisaanik. Immikkut iliuuseqassavisi naalakkersuisuninngaanniit? Tassa una akit pingaartumik saarullinniarnermut tunngatillugu aallaqqaataani tikitagut. Taakkua appariaqqinnginnissaat paareqqissaatillugit pingaaruteqarpoq. Neriuppunga unammilleqatigiinnikkut taanna aamma niuerfiit ilaasa nunatta avataani immaqa eqquivallaannginnissaat aqqutigalugu apparteqqinneqassanngitsut. Allarpassuarnik aningaasalersuutitut atorneqartarmata aningaasat aalisartut pissarsiaat. Inuiaqatigiinni taamaalillutik kaaviiaartut pitsaasumik inissisimasarlutik. Aamma piffissaq qanoq sivisutigisoq eqqartorutsigit, aningaasanik inatsit ukiamik suliaralugu aallartinneqartussat piareersarlugu aallarteqqaarput. Taamaattumik oqaloqatigiinneq maannaqqissaaq qanoq iliseqassanersoq oqaatigisinnaanngikkaluarlugit tamakkua tamarmik isiginiagassaasut isumaqarpunga aamma una piffissaq qaangiukkaluarpalluunniit kingunera aqqutigeqqaartussaavagut. Tassani aamma sillimanissaq pisariaqarpoq. Tassa immikkut iliuuseqarnissamut piareersimavassi. Yes. KNAPK-miit Tønnes eqqarsaatigalugu aalisartut maannakkut ajornartoornerup kingornatigut ikiorsiissutissanik pisariaqartitsippat? Tassa taanna pillugu aprilimi allaaqarnikuuvugut allagarpullu aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmut, siulittaasoqarfimmut, aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmut naggaserparput. Ataatsimiititaliannguamik sanasoqarli arbejdsgruppe, ila misissuisussaq. Maannakkut maj naalerpoq suli tusaaqanngilagut tassunga, taamaallaat apeqquteqaatitigut tusalaartarparput immaqa tulleriissaarinermik inisseqqaarput. Taanna naammaginanngilaq, ila nunatsinni aalisarneq soorlu aallernigatta oqartugut inuussutissarsiutini pingaarnerpaavoq. Tassa ima ingerlalluartariaqarpoq, taavalu ernumagatta aatsaat saaffiginnippugut. Ataatsimiititaliortoqarli taava illuatungeriit, soqutigisaqaqatigiit assigiinngitsut, fabrikkit ilanngullugit, taava misissorlissuk, eqqartorlissuk pisariaqartitsisoqarpa imaluunniit naamik. Nalunngilarput akit apparnikuupput, taakkua qanoq sunniuteqarpat, aalisariaatsimut uunga soorlu saattuarniarneruppat imaluunniit raajarniarneruppat. Taava taakku aallaavigalugit nalilisoqarli. Taannalu sapinngisamik piaartumik pisariaqaraluarpoq, tassa maannakkut qaammatit marluk pingasut ingerlapput. Ila taamaattumik pisariaqarsoqarpoq taassuma ataatsimiititaliami kajumissaarnitta qanoq ilassinneqarnera tusassallutigu. Jens Immanuelsen, soorlu nalunngisatsitut soorlu coronaviruseqalermat, coronavirus pillugu suleqatigiit ataatsimiititaliami pilersitsisoqarpoq. KNAPK maannakkut soorlu kissaatigisimasaa tusarparput. Taamaattumik aalisartunut tunngasumik pilersitsisoqassava? Tassa oqartoqarneratut naalakkersuisoqarfiit arlaleriit tassani suleqatigiittussaapput aamma aningaasaqarnermullu naalakkersuisoqarfik peqatigalugu. Nalunngilara tulleriiaarnermik taanna aamma tikinneqassasoq upernaaq ingerlanerani. Tassa pisariaqartinneqartut tusarparput. Pilersinneqarnissaa ilimagissavarput. Siunertaavoq taanna anguniarneqarlunilu. Qujan. Bent Sørensen, Sulisitsisuninngaanniit eqqarsaatigalugu ilissi suliffeqarfissi ikiorsiissutinik ikiorneqarsimanissaa taanna takorloorsinnaavara. Coronavirus ajornartorsiortitsinerata nalaani. Soorlu aalisarnermut tunngasunut suliaqartut. Ilaasortassi ilissi. Pisariaqartitsippat immikkut ikiorneqarnissamik? Tassa massakkumut taamaanngilaq. Kisianni aamma una coronavirus eqqartorneqarnerani ila aamma uatsinni sualummik aalisarnerinnaannginnami aamma ilaasortaqaratta aamma allarpassuarnik aamma assigiinngitsunik eqqugaasunik. Taamaattumik aamma ilaanni eqqartoruminaattarpoq inuiaqatigiinni eqquinera aalisarnerinneq qiviarlugu. Ja, una oqallinneq aamma aalisarnermut tunngagaluartoq. Taamaammat aap pingaarutilerujussuuvoq, taama isaatitsiffitta innarlineqannginnissaa annerusumik massakkuminngaanniit innarlerneqareertuminngaanniit, innarliinerminngaanniit. Taamaammat inuiaqatigiinni, inuiaqatigiillu ingerlaavarnissaat taanna pingaartorujorujussuuvoq. Taannalu massakkut qasukkariartuaarneqartutut isikkoqarpoq. Allaanngilaq ammariartuaalertugut, taava kisianni pissanganartua unaagami taava tullissaaq qanoq issua. Nunarput ammarutsigu, ammariartuaarutsigu qanoq pisoqassanersoq taanna nalunarami aamma. Tassa Qallunaat Nunaanni attaveqarpugut avammut angalanerup tungaatigut, tassa tunillaaqqittoqassapput taanna aqqutissaanissaa taanna aamma naatsorsuutigineqarsinnaagami. Kisianni aamma ataqatigiittariaqarami pinngitsuunngivilluni. Aningaasarsiorsinnaasariaqarpugut, aningaasarsiorneq ingerlasinnaasariaqarpoq. Akilersugassagut akilersortariaqaratsigit ulluinnarni Kalaallit Nunaanni aamma inuuneq ingerlaavarniassammat. Aamma aalisarneq aamma taamaappoq. Soorlu aamma ilaanni uagut unammilligassaqarpugut. Unammilligassatta ilaginikuuaa soorlu kilisaatini inuttut taarserniarneri. Taakku aamma kisianni nakorsaaneqarfik suleqatigilluarlugu aamma imaat iluarsineqarnikuupput, qujanartumik. Taamaalilluni taakkua tunisassiorfiit taakku avataasiortut taakku aamma ingerlaavarnissaat pingaaruteqarluinnarmat. Eqqarsaatigalugu KNAPK kissaateqarpoq suleqatigiittumik soorlu ajornartoornerup nalaani suleqatigiit ataatsimiititaliamut sulisaqarnissaa. Ilissi sulisitsisuninngaanniit peqataarusussavisi taama pilersitsisoqassappat? Tassa una imatut aallarnersinnaavara avissallugu aamma saaffiginnissut akineqanngitsoq sivisuumik aamma taanna tusarlugu naalliunnartarpoq. Soorunalimi peqataatinniarneqarutta aamma peqataakuttuussuugut. Tassa aamma saaffiginnissuteqaraanni aamma apeqqutit ammaannartut sivisuumik ammaannartillugit iluaqutaannginnami. Tassa sukkanerpaamik akissutissarsinissaa taanna pisariaqartorujuuvoq. Taamaattumik aamma kakakkut paasisinnaalluarpakka taassuma tungaatigut apeqqutit iluamik suli akineqanngitsut uninngaannartut. Sukkanerusumik akisalissavisi, Jens Immanuelsen? Taanna aningaasaqarnermi pisortaqarpoq qitiitillugu suliaq taanna ingerlapparput. Aamma tulleriiaarinermiippoq. Kisianni paasisinnaavakka aamma taamatut kissaateqarput aamma sapinngisamik tatsiga qanillattornissaq. Sukkasuumik suleriaqqinnissaq eqqarsaatigalugu aqqutissiuunneqarnerani peqataajumaarpugut. Qujanaq. Tassa tamaanga naanialissaagut. Ullumikkut oqallinnerput tamaanganaavoq. Tusarnaartut tamassi qujanaq tusarnaaratsigut. Oqalliseqataasullu ilissi aamma qujanaq peqataanissinnut. Tamassi ulloq atorluarisiuk.